Ég held að það sé mjög mikilvægt að fólk sem í minnihlutahópum fái meirihlutahópinn til þess að taka líka upp hanskann fyrir sig. Eins og þú hefur talað í vinahópum til dæmis makans þíns sem eru hvítir karlmenn. Og það nefnilega, þú veist, við þurfum þessa samstöðu út af við erum ekkert að fara að koma neitt, þú veist, neinu áleiðis bara við í minnihlutahópi bara garga út í tómið. Það þarf eins og þú segir að það þarf að vera svona jafningja grundvelli svo maður upplifir þetta ekki sem árás á sinni eigin, þú veist, persónu, maður fari ekki baklás. Annars fyrir maður þetta í hvað má ekki neitt umræðina, þá erum við öll stopp. Þá fær enginn neinu framgeng. Út af þetta þessi umræður skapast ekki til þess að ráðast á einhvern eða gera einhvern sökudólg eða ásenga einhvern rasisma. Þú veist, við erum ekkert að reyna að ýta undir eitthvað svo cancelled culture út af ég upplifði alltaf þannig að, þú veist, við komumst bara ekkert áleiðis þannig að auðvitað á fólk rétt á sínum skoðunum en það líka viljum ýta undir mikilvægi skoðunarskipta. Já, og það líka svo rosalega mikilvægt að það sé ekki sett öll ábyrgðin á þá sem í minnihlutahópa að tala fyrir hönd annara og tala þar af leiðandi líka sko við alla sem í meirihlutunum. Leið þú ert búin að heyra til dæmis segjum svo það heyrir okkar sögu, þá þér í rauninni í vald sett að fara út í samfélagið og segja heyrðu, ég var að heyra hérna mjög áhugaverðan hlut frá tveim konum sem voru að tala á myndbandi og mig langar að deila þessu með þér. En það ekki að hjálpa endilega jafn mikið ef að þú hugsar, nú lærði ég þetta og ég ætla ekki að segja neinum frá þessu og ég ætla aldrei að ræða þetta framar og þær eiga bara að díla við það og fara út á torg og vera með kallkerfið í gangi. Þannig að ég held að það sé rosalega mikilvægt að leið og fólk sem kannski ekki í minnihlutahópi eða upplifir sig ekki jaðarsett, lærir eitthvað að það haldi áfram að deila þessum boðskap með vinum og ættingjum og eigi þessi samtöl, jafnvel þó að þau beint hagnast ekki af því. Framtíðin hagnast af því. Mögulega, þú veist, börnin ykkar hagnast af því, mögulega munu barnabörnin ykkar hagnast af því. Fólk horfir kannski oft ekki lengra en bara 1 ár, 2 ár fram í tíman, en ef þið setjið í samhengi, þið kannski eigið barn sem hvítt og það eignast maka sem litað. Þau eignast síðan barn sem eins og við. Hvernig samfélag viljið þið að það barn komi inn í? Viljið þið að það hafi ekkert breyst? Eða viljið þið einmitt að það barn þurfi ekki að eiga þessi samtöl? Nákvæmlega. Það svo kannski þetta sem ég held að fólk þarf svolítið að vera duglegra að pæla í af því að það ekki alltaf bara, þetta hefur ekki áhrif á mig, þetta ekki mín barátta. Vissulega þetta barátta okkar allra þó svo að það sé verið að gefa okkur og minnihlutahópum rými og pláss til að tala. Það þýðir ekki að það þurfa allir aðrir að halda kjafti alltaf. Hjartanlega sammála því. Já, þannig að það þarf kannski að dreifa boðskapnum áfram þó svo að við fáum að stjórna umræðinni. Ég held að það sé mjög mikilvægt.